Сыктывкарса Орбита районын воссис тэрыб отсӧг сетан юкӧн. Быд лун ӧні кутасны дежуритны медикъяслӧн куим бригада. Налӧн кывкутӧм улын Орбита, Эжва и весиг Гӧрд Затон. Павел Королёв донъяліс выль медицина юкӧн. Ассьыныс выль уджаланін, мый меститчӧ Тентюков уличса керкаын, медикъяс эз на удитны донъявны, асывсяньыс мунісны нёрпалысь дорӧ. Налӧн кывъяс серти, Малышев нима уличӧдз воисны ӧдйӧн, и тайӧ зэв тӧдчана. Ӧд Орбита микрорайонын олӧ уна морт, и туйясыс век тырӧсь машинаясӧн. Можно попасть в такую пробку, что даже со спецсигналами быстро не разъехаться. Позьӧ веськавны сэтшӧм ыджыд пробкаӧ, мый весиг сиренаӧн кутан зэв дыр мунны, а миянлы нёрпалысь мортӧдз колӧ воны 20 минутӧн. И дерт, Эжва да кар шӧркостын тайӧ пунктсӧ восьтӧм ёна кокньӧдас миянлысь уджсӧ. Водзын тані меститчис карса поликлиникалӧн юкӧн, но жыръясыс сылы ковтӧмӧсь. Та вӧсна найӧ сетісны катастрофаяслӧн медицина шӧринлы. Ставсӧ дзоньталісны, лӧсьӧдісны нуръясянін шойччан жыръяс. Дасьтісны и куим выль бригада, медым эз ковмы вуджӧдны медикъясӧс мукӧд бурдӧдчанінъясысь. С 98-го года. 98-ӧд восянь ми кӧсъям лӧсьӧдны торъя пост. Ӧд ӧні тэрыб отсӧг сетан служба меститчӧ Эжва да Сыктывкарын, а Орбитаыс быттьӧ эновтӧма. Шӧркодя бригадаяс татчӧ волісны 10–12 минутӧн, и ми кутам лача, мый отсӧгыс кутас воны йӧз дорӧдзыс нӧшта на ӧдйӧнджык. Колӧ нӧшта лӧсьӧдны тэрыб отсӧг сетан машинаяслы сувтланін. Ӧні найӧ сувтӧдӧны керка йӧрӧ. Медикъяс пасйӧны, дӧсадитчыны керкаын олысьяслы найӧ оз кутны. Шонтыны машинаяс кутасны би провод отсӧгӧн. А сідзкӧ, моторыс войбыд жургыны оз кут. А сиренасӧ кутасны включитны сӧмын керка йӧрысь петӧм бӧрын. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.